Sin hoóde yían en ekkán dec zaré manobotar duccon buli hoilé bul hoó no za. Sob somoi dui nombor ziníc ar de nokol ziníc banan mazé Sin óilde nombor wan. Somoi somoi nokol dhim, nokol soil, abar somoi somoi nokol bañdahópi yó banai táke. Ar éilla bout dhoilla nokol ziníc ókkol banaiyóre bazaror mazé besa kina goré ítara. Kintu hótat mazé ítarattú nokol ekkán bel banaibálla ki proyozon foijjé? Ar fura duniyai manúicoré taajjub goríyoré ítara nokol bel banaité yíanor mazé sakses óiye. Ar bel yíanor gorom añárar orijinal bel ziyán asé Allar fokkóttu diya yíanottúnaré 10 gun beci. Añára maar feçottú ói ilóti ze bel beinna uiththá adda azinna góilte dekír, yíanottúnaré 10 gun cókticáli bel buli hoi bel yían banaiyé. Ehón súal óilde Sine nokol bel banaiyé kiyólla? Ar nokol bel yían ki óilde fottí din añárar bel uçí dile beinna uçíbo ar azinna gólibo néki? Ar Sine ki bel yíanor maddóme fura de duniyairé hátor muçót liyaitó sar? Ar noóile Sine noiya bel ba noiya nokol bel yían toiyar goríyoré ki proman goittó saádde? Añára zará bídiyo sair ba zará saiyé beggúnor monor mazé e súallán fusár goríbou. Endilla súal zará gorér, ítarallá bóli e bídiyor mazé fottík súalor zuab asé. Étalla bídiyo cúruttu céc foijjonto soón. Hi friends, añára beggúne zani de Sin ekkán endilla dec ziyán samrajyor nitiré onusoron goríyoré sole. Ar yían endilla ekkán dec ze nizor címaré sob somoi baraibálla cesta goré. Ze somosto ítara sairó dháke ziín asé beggúne nizor hátor muçót rakí somosto fitibiré nizor hátor muçót loi felaitó sar. E hotálla Sine sob somoi endilla endilla ham ókkol gorát táke. Zeén néki ítar hassar bed dekí fura duniyair nozor ítar uore lage. Ehón zibá korona vairas soler, íbaó Sinottún cúru óiye dé, zibáye añáráre korona vairas bóli hoi ehóno hoctho der. Ze korona vairasolla bóli pitibir mazé lokkó lokkó kuthi kuthi manúicor moot óiye. Kintu yar bútore Sinor endilla ekkán hóboror thaithel aiccé ziyán fura duniyairé somkai diyé. Asóle Sine ekkán endilla ham gorí félaiyé ze ziyánor mazé añára kolfonaó gorí nofaijjúm. Sine añárar belottúnaré 10 gun cókticáli ekkán bel toiyar goijjé nokol. Ar sobsaite taajjub befar óilde bel yían honódin noó uçíbo, honódin noó gulíbo. Yían cúdu nizor proyozon onuzai zetúnot mone hoó étúnot bebohár gorá zaibou dé. Ar nokol bel yían endilla ekkán kritrim ziníc, yíanor uore honó kissúr probab no háçibo, na batac, na zor. E nokol bel yíane nizor proyozon onuzai cókti dibo otóba foór dibo, gorom dibo. Yían fúni onorár monor mazé súal ait fare ze, añáráttu duniyair mazé eto boro Allar diya ekkán bel táki baade Sinottú noiya ekkán notun nokol bel banaibár proyozon ki accíl? Nokol bel banaiyé dé yíanor fisóttu Sinor honó dhor lage dé bóyaboho endilla honó obosta nái toó. Korona vairas bair óiyoré Sinottún ze duniyairé tholmolot félai di félaiyé, endilla Sine nokol ekkán bel banaiyóre duniyairé honó abar dóñkor mukot félaibó ní? Friends, onoráre zanai rakí, añárar orijinal bel ziyán asé Allar fokkóttu diya, yíanottún ze vitamin ba ze kiron ókkol diya aiyé, iín kintu bec proyozoniyo de dorhari ziníc. Iínottún belor foórottún biddut toiyari gorá za, iínottú karon sristi gorá za, bout kissú gorá za. Kiyólla hoilé cúijjor kiron zibá asé, belor kiron íbattún biddut otóba karon sristi ó, ar iín loiyóre bibinno dóronor elektrik ókkol sristi gorá za. Endilla belor foórottún karon loi fare dé, yíanolla bóli bibinno decor mazé solar panel lagaiyóre belottún karon lo. Ar belor zibá cókti asé ba gorom foór asé, íba honódin céc ói nozaibó, íba endilla uggúa cókti. Onorá zanilé obak óiban dé, 2006 salottú lóti Sine bel yían banaibálla bóli ham cúru gorí diya cúru goijjíl. Ar ítara project ibár nam rakíl dé East. Ar onorá beggúne zanon dé Sine endilla endilla hoódde ham gorí táke, ziín oinno oinno decór kolfonató notáke. 15 bosór bicí forisróm ar duk hoctho gorár fore Sine obocéce nokol bel toiyari gorí félaiyé. Ar onorá zanilé obak óiban dé ítara nokol bel ziyán banaiyé yíanottú 101 sekende 120 miliyon Celsius degree foór ítara sarvising gorí deháiye. Ar beggúnottu taajjub befar óilde bel yíanor, nokol bel yíanor asóli orijinal bel ziyán asé yíanottúnaré 10 gun gorom bicí. Nokol bel bananor fore lóti Sin nombor wanot fori giyói elektroniks hazor mazé. Onorá aró zanilé obak óiban dé Sine bel yíanor forikká gorár 2 minit fore 160 miliyon degree Celsius foijjonto bel yíanor foór foóñiccé. Onorá e bídiyo mazé ze mecín no dekór, mecín ibár dára ei dhor lage dé endilla ekkán nokol bel ítara sristi goijjíl. Onoráttu ehón monor mazé súal ait fare dé, Sinottún eto cókticáli ba nokol bel banaibár proyozon accíl ki? Kiyólla hoilé añárar bel ziyán asé Allarottu diya, yíanor cókti loiyóre añára yíanor goromolla uddá tái no fari dé, añárattú AC ba thánda borof endilla bebohár gorá fore. Yárfore yó Sinottún kiyólla nokol bel bana foijjé? Hi friends, onoráre aññí age zanai rakí, ei nokol beliyán banaibálla bóli 1985 salor mazé 35cán dece forikolfona loil. Ar e 35cán decót mazé beliyán banaibár hátot fúañti India yó accíl. Ar beggúne mili foramorco goijjíl de Fransor mazé ei nokol beliyán toiyar goríbou buli hoiyóre. Kintu 35cán dece 85 salor ze cópnogan dekkíl, yían cópno táki giyói, íin beggúnoré bad diyóre Sine kintu bútore bútore eçé asól ham gorí félaiyé. Ar sur gorí sur gorí nokol bel bananor ham salaite salaite ítara obocéce yíanor mazé success ó giyói. Kintu abar eçé yíano sóiyi noó ze Sin gaa gaa project íbar mazé ham goijjíl. Tarár fúañti Frans ó óde ekí projector mazé ham salaiyé. Franse zibá project ehón salar íba 2025 salor bútore clear óibo buli hoi ummid gorér. Yían baade Dokkín Koriya yó ekí projector mazé ham gorér. Raciyar nokol bel yíanor dára foti 10 sekonde 10 kuthi million Celsius cúrjor alo yó ítara giya gorí deháiye. Ar ítara foti 20 sekonde 10 kuthi Celsius degree belor for, nokol belor for loizaiyóre yó deháiye. Kintu hotá yían hoón búl noóibo ze 35cán dece nokol bel banaibálla hoi uccáho goijjíl, éçe bútore kintu Sine bútore bútore agottú goríyóre duniyare ekkán bazi gorí deháiye. Añára beggúne zani de Sin endilla ekkán dec ze zibon bór dóriyóre sára duniyair mazé razotto goittó sar. Ar Sine sókol dóronor zinícottún Amerika de Japanottúnore barik óiyore goríbolla saá. Ar yíanor uore bikti gorí Sine bibinno decóre hozza ókkol diyé de. Ar hozza diyar fore ítara ítarar decóttun zomin ókkol dohól gorí lo Sinor dece. Yar for íte ze Sine ehón ze nokol bellán banaiyóre deháiye, yíanor for ítaralla buli to sára worldor mazé dhom dhomadhom solibó de yían honó cóndoho nái. Ar project íbar maddóme Sine honó kessú hángama dhanga hángama óile yían loiyóre ba nokol cúrjo otóba project íba loiyóre mitháibálla íte ítattún mani honó sinta no táibo. Ebar aññí hoiyúm de hotágin cúndor gorí fúniban. Sin otóba Raciya otóba Amerika, Japan, ze óuk, zeto nokol bel banaibó bonouk, ziyán Allar kudurotir háte banaiyé, yíanor dhoilla honódin ói no faribó. Yían ekkán Alla ziyán banaiyé, yían fosín fuddá hottú uçer, fosín goler, niyomito sekendor baire, Allar hókumor baire no soler. Kintu ziín nokol bel tará banar, ítara íinoré añára sunlight bebohár gorí de ílla, zetunot mon saá étunot bebohár gorí faribó de. Yían mone hoó de éndilla gorí bebohár gorí no faribó. Yíano monot rakón saá. Alla óilde sorbocóktiman, Allar giyan óilde beci, Allar bana ziya ziníc óilde beci, Allar ziín banaiyé íinor borabor, íinor añcík borabor, balu borabor honikka zaibar forikolfona gorí no faribó. Alla sobsaite boro, Allar ziníc sobsaite cókticáli. Zotoi nokol bel banaibó banouk Sin, kintu yían uggúa ostayi miyad loiyóre banai faribó de. Kintu añárar original Allar bani bel ziyán asé, yían dhoil no óibo. Hello viewers, to onora ki hoitó son yíanor maddóme ki óibo né, honódin Allaye banaiyé de yíanor dhoil bel óibo né, oboicói comment boxot comment goríyore zanaiban. Ar next video mazé endilla aró ozana kessú zainto mone hoilé channel ore subscribe gorí rakíban, facor bell icon sip di rakíban. Ar next video sailé onora mobile ot first zafan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.